If anyone asked, I would recommend Connect. Mi amamas long kam long dispela Connect 2018. Na mi lukim olsem em i gutpela samting tru we helpim church. Em taim ol i ken kam bung wantaim. Mi painim Connect i olsem em bung we i bringim olgeta churches i kam wantaim, we ol i ken lanim sampela gutpela samting, i no long ol speakers tasol, tasol taim ol yet ol participants i kam na skelim toktok namel long ol, ol i save pikimap sampela gutpela idea long ol narapela sios tu. Connect em olsem em bungim ol pasta na tu ol resource group, olsem CRMF o MAF na ol church leaders, em ol i bin kam bung, na ol i toktok long kain kain rot long helpim wanpela arapela, hau bai church leader wantaim narapela church leader serim ol experience, tingting na wok. Connecting wantaim ol narapela ol people, it's like yu no kamap olsem Superman. It's like yu bai yu gatim olgeta samtings insait long yu na yu bai wokabaut wantaim, but yumi nidim narapela, narapela. I gat narapela lain, ol i gat planti gutpela samting tu, we mi tu mi ken lainim long ol, na tu long kisim helpim long narapela, wanem samting ol i gat inap long helpim mi. It has been one of the most enriching experiences of my life.